Abaayebe n'abaakoba enganda zombi kishemereirwe ahabw'erizooba ery'okuhingira mbeekiriize muhimakazi. Abaayebe n'abaakoba enganda zombi kishemereirwe. Ruhanga asiimwe munonga Fiona, ogu n'omugisha. Manya Dan nooza kuhendeka munonga waatwara omutetsi waaha. Ogu n'omutetsi waaha akateta. Kandi manya ente zoona yaagyenda nazo timwazireeba? Mbwenu nooha orikuhunyiza omuntu ente nk'ezi akamutaho ebintu nk'ebi? Ruhanga asiimwe munonga. Ente wakomerwa omugamba bakuhingira omu ihangwe abazaire nibakusiima wateerana enganda zoona ojugirwe ente wakomerwa omugamba bakuhingira omu ihangwe. Abazaire bakuzaare gyenda obakorere ebi onkorera nasho gyenda oyecureeze otaza kuhenana gyenda obe omwana w'omuntu bamanye ngu bakashwera omuka y'abantu gyenda oze kwecureeza omwishiki wangye gyenda oze kworoba omwishiki wangye gyenda oze kugambira ahansi gyenda oze kunywana baro haza ku orikumunywana nikiija kureetera okubaasa byona. Omutetsi. Ojugirwe ente wakomerwa omugamba. Iwe reeba. Bakuhingira omu ihangwe. Abazaire nibakusiima. Omuhimbokazi. Wateerana enganda zoona. Omutetsi. Ojugirwe ente wakomerwa omugamba. Iwe reeba. Bakuhingira omu ihangwe. Fiona naremeera ninza kumukiriza ndemwa. Mbwenu Fiona, Fiona n'omwana wangye nkamuzaara kandi nanywana n'omwishiki wangye yaija yaarugaho. Ku yaarugaho yaagira ati nyowe ningumaho, nyowe naagira ngu obundi n'eby'abaana ti n'obusaasi bwingi naija kurugaho obundi nikimurema. Mbwenu ninkwebaza omwishiki wangye okugumaho eshaaha yoona. Wateerana enganda zoona. Omutetsi. Ojugirwe ente wakomerwa omugamba. Bakuhingira omu ihangwe. Abazaire nibakusiima. Wateerana enganda zoona. Mbwenu ninkusiimiraho Ruhanga obutagira ebi waakurata okurata omukago gwonka. Rukundo yaaba ari omwishiki wangye. Nikyo kyandeeta aha kwija kukusiima omu maisho g'abazaire g'abantu aba, g'abo abakushweire, kandi g'abazaire baawe. Ekindi naija kukuha ente, kandi eyangye naagikuraga. Kate Katambuka na Monica, Joseline na Grace. Bateeka enjojo baagijwekyera emirebe mirungi ebihima bakananura baatyorera faaza. Ente zaitu ityamuka na bihogo bya Rugororoka omuragazi gwa Rwamayinje Rwetsimba n'ez'amabara ehakaniise Kainyimbura. Asingisa enyana ekyesiigo kirungi ente neihungahungira omu ntandamo za Bishegu. Yego ndi Kafanyana. Mutuzaare na mwebare kutuzaara. Abazaire nibakusiima. Omuhimbokazi. Wateerana enganda zoona. Omutetsi. Ojugirwe ente wakomerwa omugamba. Mbwenu baagira ngu ebigambo ni bigufu munonga, Charles naakuheereza ente. Fiona na Dan naabiheereza ente Ruhanga abahe obushwere burungi. Kandi Charles ndigire kukuha ente, tinyine ente y'okukwongyera. Fiona n'omushaija waawe Ruhanga abiheereze obushwere burungi. Niinyenda kusiima Ruhanga, Katambuka ayebare kworora abaishiki baawe. Ente nyowe tinkuza kugikuheereza, ndigire kubatwekyera aha ente nyingi. Iwe kaishiki we, eka n'eyaawe niiwe sekuritare wangye. Ndeetere omushaija waawe mbatetse. Kurugiirira omu bigambo byawe, waaba ori ow'okugumisiriza, ente ningikuha noogiguza nootandika eduuka. Fiona nyowe nkakuheereza ente nookimanya, ente yaawe eriho, n'owakwenda hati, n'owakwenda nyenkyakare, n'owakwenda ahu orikwendera. May your marriage be a success and I wish you all the best. Lastly, as your friend, I'm giving you a cow. After settling in, just give me a call. Go with God. I love you. I wish you all the best. Twakuhingira nibyo ebyo Charles aba mbaba ebi mbaasize mbikozire nkutwereire naahingira naakuha ente ei nkwenda ngu nyencakare oije ogyakiire. Mwishiki we, ku muraataasye ekyara mwatereera, naanye naaruga omu byangye by'obugyenyi, oije n'omushaija ogu ou naareeba omurengo orikwiragura, naanyija kukuteetsa nk'omwana wangye. Kate naakuheereza ente. Mukama waitu asiimwe. Mbwenu se obu orikugambira aha, rigaari ezi ezikutwereire? Hati manya nakureetera cheque ya 6,000,000. Imwe nimuzaanazaana. Cheque ya 6,000,000 eri aha. Nyekyakare iwe oije ogyende tuze omu banka, oihe sente zaawe zoona ziijwire, ente zaawe tikuzagaruka enyima, Mukama akuheereze omugisha. Iwe kaishiki we, naiwe mwana ou waashwera, ku muraije kumutaahiza ekihara, Reeba mbwenu eka ente yaagiheereza mukuru we. Nyowe nyija kubiheereza ente nk'abaana bangye, ahabw'okuba ekyo nkakyeraganisa. Mukama abampeere obushwere burungi. Katambuuka ente ei oriba nooyenda ndaagikuheereza. Ku naanye ningamba na Karugabo yaagira nti ompeereze omugamba ompingize ente zangye nyowe niinyenda ente. Mbwenu ente zaawe naaguzifa naakuheereza ente mukaaga erikwingana waireeba. Hati egi neesika. Karugabo nyowe kunkwata ti n'omuntu ku mba naakwataine kunkwata omunsi tiimurekura. Kiiza nimupeereize ente. Katambuka tinkumanya. Omutetsi. Ojugirwe ente wakomerwa omugamba. Iwe reeba. Bakuhingira omu ihangwe. Akanju na Burenda, Rabeka na Babura na Rusi, Winifuredi na Roseti, bakuru be na barumuna. Abazaire nibakusiima, Omuhimbokazi. Wateerana enganda zoona. Omutetsi. Ojugirwe ente wakomerwa omugamba. Iwe reeba. Bakuhingira omu ihangwe. Abazaire nibakusiima. Omuhimbokazi. Wateerana enganda zoona. Omutetsi. Ojugirwe ente wakomerwa omugamba. Iwe reeba. Bakuhingira omu ihangwe. Ishenkuru na banyinenkuru embaju zombi abakomokamu William Rujundura na Safari Hope Mbumba na More. Abazaire nibakusiima. Omuhimbokazi. Wateerana enganda zoona. Omutetsi. Ojugirwe ente wakomerwa omugamba. Iwe reeba. Bakuhingira omu ihangwe. Abazaire nibakusiima. Omuhimbokazi. Wateerana enganda zoona. Omutetsi. Ojugirwe ente wakomerwa omugamba. Iwe reeba. Bakuhingira omu ihangwe.